Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Dios bendispan, aka alwatansti may kutimpiwa Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma. Diosana munasiñapax, graciapas taqi jumanakampiphan, munata radio isch'ukirinaka, jumanakan jilatam hermano Lino, wasitatampi, aka radio Tercer Éxodo uka tuqi, purt'antan jakawinakamkama. Diosax ukhamax bendispanaya, Diosaruwa taqi chuymasampi yuspagartan aka radion wastat jikxatasitasata. Munat jila, munat kullaka, si Diosax akan churchistux, wakisipuniw Diosan arunakapa awisaña, parlaña, taqi khitinakatix aymar laxra parlt'asipkaraki jupanakaru. Ukathawa Diosaxa todavía mä sabadompis wakicht'aski aka programa, Mistunxapxam markaxa, jay uka programana. Diosax markaparux jawsapuniw, wawanakaparux jawsapuniw. Porque Diosan markapax khä tiemponakatpachas jikxatasinwa esclavo. Por ejemplo, Israel marka Egipton jikxatasin esclavo. Ukat Diosax uka markar apsun a través de Moisés. Ve. Ukhamarakiw aka tiempon Diosan markapax juchan esclavopa, supayan esclavopa, kunaymana costumbren esclavopa. Ukhamaraki kunaymana aka janchina yänakapampi esclavo, jucha lurañana. Ukatpi Diosaxa jischistux mistsunxam markaxa. Ukawa aka programaxa. Munat jila, munat kullaka, jumax mistanxstax Diosana thakhiparu, aruparu, kusisiñawa. Pero khitinakatix todavía janir mistunktan, todavía esclavosktan, supayan amparapankasktan, supayana lurawipan, thakipan esclavizat jikxatasisktan. Walisphaw aka alwatanxa amuyt'asxañama, ukatsti jumax mistanxañama, uka jan wali thakita Diosan thakiparu. Mistanxañama Diosan aruparu. Kunja ukax askis. Ukhamasti Dios bendispan, aka alwatanxa Diosat mayt'asiwayañäni, thawa Diosan arunakap juk'ampi palt'asiskañäni jumanakampi. Diosaruy yuspagart'awayañäni oración tuqi. Señor Jesucristo, yuspagarapxsmaw aka alwatana mä kutimpi, juman munasiñam tuqi, qhantatisipktha graciam tuqi, Señor Jesús. Mä semanampis jumax irpsusipkista, ukatwa Dios jumarux yuspagarapxsma. Qhispiri qullan Awki, jumax permitista todavía aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakama liyt'añataki, qullan arunakama arsuñataki, parlt'añataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa, taqi khitinakatixa aymar laxra parlt'asiripki, jupanakampi Dios aka arunakama parlt'asiñataki. Gracias, Señor Jesucristo, yuspagarsnaw todavía jakaña churatamatha, todavía aka uraqxana graciam tuqi, jumana munasiñamatha jikxatasipktha. Ukatwa Dios wakt'apxitu, siempre irnaqaña, trabajiña, juman obramana. Ukhamasti Dios bendecirakim khitinakatix aka radio ukan trabajt'apki, irnaqapki, aka maquinanak apnaqt'asa, jupanakaru bendist'am, Señor. Jumawa jupanakarux ch'am churata, janchinsa, ajayunsa. Ukhamarak aka maquinanaksa, Señor Jesucristo, jumarakiw awantkiri tukt'ayrakïta, Señor Jesús. Gracias, Padre Santo, ukhamax khitinakatix niy p'arxtapxi aka alwatana, khitinakatix Dios Santo, awtjata, pharjata suyapxi aka qullan arunakama, Jupanakaruy jumax bendist'am Dios Santo, ch'amañcht'am aka arunakamampi, ukhamat Dios jupanakax aka arunakamampi isthapisini, aka arunakamampi ch'amañcht'atani wawanakamax. Gracias, Señor. Nayarus yanapt'arakita, juma usata Dios aka microfonsa, ukhamarak lakaxsa enteramente, Señor. Ukham sasaw katuyasma Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamapan, Señor. Amén. Bien, ukhamax Diosay bendispan, jilanak kullakanaka, chiqpachas ratukiwa, aka qhip qhipa sábado, aka junio phaxsina. Ve, ratukiwa akaxa 26 urunaka saraqawayxi. Jichhürusti seguramente qhip qhipa sabadoxiwa aka junio phaxsinxa. Kutirinxa seguramente ukax yaqha phaxsiruw mantxarakiñäni. Mire, hermanos, kunjamas phaxsinakax urunakas jalakiw jalix, ¿no? Jalakiw jalix. Ukhamaw aka vidaxa. Jay ukatxa wakisi, janir tardikipana, Señor Jesucristoru thaqtaña, jak'achasxaña, rindisxaña. Gloria al Señor. Ukhamaxa, munapuntanwa siempre arumt'aña taqi ist'irinakaru, khitinakatix ist'apxi, diferentes lugaranakana, campo chiqanakana, ukhamaraki aka Boliviat anqaxa markanakan ist'awapxi, jupanakaru arumt'araktanxa, Perú, Brasil, Argentina, Chile, uksanakansa ist'apxistu, uksanx utjarakiw aymar laxra parlt'asirinakaxa, ¿no? Boliviano jilatanaka, por motivos de trabajo sarapxi, taqi jupanakaw ist'arakistu, ukhamaxa, Diosax jumanakar bendispan, jilanaka, kullakanaka. Ukhamasti, aka alwatanxa, muntanwa, jumanakampi parlt'asiña Diosan arunakapa. Ukampisa, munaraktanwa siempre amt'aña, ¿no? Mawk'ita. Pasiri programan qalltanxa. La iglesia es la novia de Cristo. Jay uka temampi. Iglesiaxa Jesucriston noviapawa. Iglesiaxa mä casarasir tawaqump sasiwa, ukatwa sataxa Criston noviapa, ya, Criston munasitapa, y Criston esposapa, gloria al Señor. Jay uka tuqit parlt'astanxa, pasiri programan qalltanxa. Ukampisa, aka programanx continuwt'añäni, yo no sé, qawqhakamay Diosax permitsistani, aka temat parlt'asiña, kunalaykutix todavía utjaskiw bastante material aka Diosan arup taypinxa. Jay ukatwa, hermanos, jumanakampi aka alwatanxa parlt'asiwayañäni. Diosax ukhamax bendispan, phaqt'asiwayañäniwa Santa Biblia apst'asisina, mä qawqha versiculonak liyt'asiwayañäni, Diosan arunakapata. A ver, Evangelio de Juan, qhat'asiwayañäni, capítulo 19. Capítulo 19. 19 jalja. Jay ukawjita, ukatsti verso 3. Ujan ukaxa verso 33, 33, ukawjitat nayraqataru castellanon liyt'asiwayañäni, akham sasawsi Diosan arunakapax. Mas cuando vinieron a Jesús, como le vieron ya muerto, no le quebraron las piernas. Empero uno de los soldados le hirió el costado con una lanza. Y luego salió sangre y agua. Gloria al Señor. Acá versículo 34, mayampi liyt'a. Castellanon. Empero uno de los soldados le abrió el costado con una lanza, y luego salió sangre y agua. Dios bendispan aka qullana arunakaru. Munata jila, munata kullaka, kunjamatixa pasirix ni parlt'anipxsma, jumanakampi junto parlt'astan. De que iglesiaxa Jesucristona noviapätapa, Jesucristona esposapätapa. Kunjamatixa pasiri programanx parlt'astan, primer chacha Adán, ukana costadopat, ch'illapat, Diosax mä operación lurasin mä jaraphi apsutayna, uka jaraphitwa mä warmi lurt'atayna. Uka warmiwa chiqpachapini primer chachana, noviapa, esposapa, ukampiw Diosaxa casarthapitayna. Gloria al Señor. Entonces, entientanwaki warmixa chachana jaraphipaw. Ya. Y matrimonio tuqiwa uka warmix uka chachampi mayachasi. Kunjamatixa Adanax Génesis libronx pasirix liyt'awaytan, katuqasi. Uka noviaparu, uka esposaparu, jupax siwa, akax janchixat janchini, akax ch'akhaxat ch'akhani. Gloria al Señor. O sea, warmixa chachana janchipakïskiwa, chachana ch'akhapakïskiwa. Gloria a Dios. Nusparkayawa nicha? Jisa. Ukhamaw qillqata. Jay ukatwa, jumanakarux aka alwatanxa muntan parlt'aña. Utjiwa primer Adán, segundo Adán, de acuerdo a la Biblia. Wax aymaranx sañ munixa, nayrïri Adán y payïri Adán. Nayrïri chacha, payïri chacha. Ukax nayrïri Adán ukaxa Adán natural. Ukax laq'at lurt'ata. Ve? Uka 16 yänakat formt'at, 16 elemento ukat lurt'at cuerpopax. Ve? Pero payïri Adán ukasti pasirix liyt'awaytan Corintios 15 ukanxa. Ukax alaxpachathaw sixa ya. Alaxpachat jakkiri, ajayu, kunja ukax kusiskayas, payïri Adán. Bibliax siwa, con el espíritu vivificante. Jakan churiri ajayuni. Khitis uka payïri Adán ukaxa, payïri chachaxa, según Corintios libronxa, apóstol Pablox parlchistu, parlaskiwa Señor Jesucristota. Ya. Señor Jesucristowa ukhamaxa payïri Adanax. Isitix Señor Jesucristox payïri Adanächixa, entonces, jupan noviapaxa, kunjamatix primer Adán ukan noviapax, primer Adanan ch'illapat mä jaraphi apsus ukat esposa, novia Diosax wakicht'atayn jupatakxa, jay ukhamarakiw iglesiax, Criston noviapax, Diosan costadopatha mistirïtanwa. Kunjams Criston ch'illapat, Criston cuerpopat mistan jiwasanakax mä jaraphir uñtat, iglesiax mä jaraphimp sasirakiw Criston jaraphipa. Nusparkañaw janicha? Pero ukhamaw entiendisi. Liyt'awaystanxay aka alwatanxa, Evangelio de Juan, capítulo 19, verso 33, 34. Más que todo, verso 34, ukhana jischistux. Kunapachatix Señor Jesucristox cruzan liq'jatata, asut'jata, jawq'jata, isinakas q'al q'alalsuyata, ch'aphi pillumpis p'iqir uskuntata, ukhama cruzan purappach amparat, kayunakampit, romano clavonakamp liq'intata, cruzan, ve. Y uka cruzan kasinwa jupaxa chiqpachapini alaxpach awkiru katuyasi, paqallqu arunakaw arsu cruzanxa. Siete palabras, ¿no? Paqallqu arunaka cruzan kasinxa arsu. Pero maynïri niya qhip qhipa arüki ukawa muntan liyt'aña. Ukaxa San Lucas, capítulo 23, ukhitankiwa. A ver, liyt'añän ukhita. San Lucas 23. Gloria al Señor. Versículo 46. San Lucas 23, verso 46. Akham sasaw si. Entonces Jesús, clamando a gran voz, dijo: "Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu". Y habiendo dicho esto, aspiró. Kamsañs munaka arunakax. Kunapachatix alaxpachanakas q'al ch'amakt'xana, uraqis khatatina, yasta, uka Antiguo Testamenton, uka jach'a templo, tabernáculo, ukan velopas amstat aynachar q'al ch'iyt'asinxa, uka uranwa Diosaxa jach'a arumpi art'asi. Ukatsti jupax siwa, awkixa, amparumaruw katt'ayasxsma ajayuxa. Ve, amparamaruw katt'ayasxsma ajayuxa. Ukkharuw Diosaxa janchinx ch'irmt'awayxän. Ukkhanwa janchinxa tukuyawayxän cruzan. Maysatx llakisiñaw ukham Cristox janchi jakañ tukt'ayatapa. Pero janira janchi jakañ tukt'aykasin jupaxa, uka aru arsusiwayi: "Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu". Ve? Uka uranwa ajayux mistawayxäna Criston cuerpopat. Gloria al Señor. Wal, wal uka amtasïta. Entonces, ukhamax ajayuxa mistiw Criston cuerpopat. Ukxaruxa Criston cuerpopat mistaskakiwa. Kuns mistixa, liyt'awaytanwa San Juan 19 ninkharaxa. San Juan 19, verso 34, ukanxa, yasta Diosax cruzan janchinx jiwawayxchixay. Jichhaxa romano soldadonaka ukankanx lanzanakas apt'at. Yasta uka jach'a combonakas apt'at. Qunqurinak p'akirañataki, jawq'antasina. Ukampis, yusan arupax siwa, versículos 33nxa. Mas cuando vinieron a Jesús, como le vieron ya muerto, no lo quebraron las piernas. Soldadonakax jutapxänwa, uka qunqurinakwa kayunak p'akkhiri. Pero de repenteki uka soldado romano ukanakax cuenta churasipxi que Jesucristox janchina jakañ tukt'ayxatapa. Ukham uñjasinsti, jupanakax janiwa Cristona kayunakaps ni ch'akhanakaps t'unt'apkiti. Ukax mä profeciaw qillqatan Biblianx, janiw ch'akhapax t'unt'atañapäkänti. Jisa, ukarjamawa phuqasiskänxa. Pero jichhaxa verso 34 jay ukanwa, uka soldadox ukham Diosan jiwat uñjasxasinxa, Diosan jiwxatap uñjasxasinxa, akan Bibliax siwa, uka soldadox jach'a lanzap apsusina, ukampiw Criston costadopar ch'illaparu chhuqhuntana. Chhuqhuntan, mä cuchillompjam kharinuqan. Criston ch'illap, Criston costadop. Jichhax uka Criston costadopat, uka Criston ch'illapat, Bibliax siwa mistsunin, jalsunin, umampi y wilampi. Gloria al Señor. Munat jila, munat kullaka, Criston cuerpopatx mistanwa ajayu, mistanwa uma, mistarakïnwa wila. Uka kimsa yänakawa Criston cuerpopatx, Cristox cruzan ch'akkatatäkän ukkhax mistawayi. Cristox cruzan Jiwawaykän ukkhax, uka kimsa yänakwa mistawayi, walwal ist'äta. Criston cuerpopatx mistiw ajayu, San Lucasan liyt'tanxa. Jupax sänwa: Tatay, amparamaru entregt'asxsma ajayuxa. Uka ratuw Criston cuerpopat ajayux mistxi. Jichhax kunapachatix soldado romanox aka San Juan 19:34 ukan liyt'atanxa, soldado romanox lanzampi, chhuqhunti, phununti sañänis, kharinti sañänis, ¿no? Uka lanzax mä cuchilljamänwa, puntapax. Ukampiw Criston ch'illap jist'ji. Jichhax uka Criston costadopat ch'illapatwa, uka segundo Adán, ukan ch'illapat costadopat mistix, uka segundo Adán jupan cuerpopat mistix ajayu, ukxarusti wila, ukxarusti uma. Uka kimsa yänak. Gloria al Señor. Jichhax uka kimsa qullan yänakata iglesiax phurmt'atapï. Walwal entiendit. Diosan iglesiapax phurmt'asiwa umatha, wilatha y ajayutha. Creyentexa yuriñapaw wasitata, umatha, wilatha y ajayutha. Gloria al Señor. A ver, liyt'añäni, San Juan capítulo 3. Ukan Diosaxa arsuwayixa Nicodemo sat chacharuxa, aka aski arunakampi uraqxankan ukkhaxa. San Juan 3, uka ujitat liyt'awayañäni. Versículos 1 ukat nayraqataru, porque wal importante arunakaw akanki. Castellanon akham siwa: Había un hombre de los fariseos que se llamaba Nicodemo, príncipe de los judíos. Y este vino a Jesús de noche y díjole: Rabí, sabemos que has venido de Dios por maestro, porque nadie puede hacer estas cosas o estas señales que tú haces si no fuere Dios con él. Respondió Jesús y díjole: De cierto, de cierto te digo, que el que no naciere otra vez no puede ver el reino de Dios. Dícele Nicodemo: ¿Cómo puede el hombre nacer siendo viejo? ¿Puede entrar otra vez en el vientre de su madre y nacer? Respondió Jesús: De cierto, de cierto os digo, que el que no naciere de agua y del Espíritu, no puede entrar en el reino de Dios. Lo que es nacido de carne, carne es, y lo que es nacido del Espíritu, espíritu es. Ukkhitkam lït'awayañäni, Dios bendispa. Jumaw k'amp versículonak lït'askät. Munat jila, munat kullaka, kamsis aka ujitan Diosax. Diosax sarakisa akhanxa: Nicodemo, fariseonakan pastorapa, mä teólogo Cristo tiempon. Uka denominación fariseo jay uka taypit, mä yatichiri, mä jiliri, mä jach'a pastor jay ukham sañän uka tiempona. Jupaw Cristorux jamasatjam jutatayna, mä aruma, Diosar visitt'iri. Aka pastoraxa, uka iglesia fariseo uka taypit uka jach'a pastoraxa, uñjänwa, seguramente jupax ajllt'atänwa. Uka horana uñjañapataki. Janiw jupax qhana jutkänti, porque mä juk'a jupax asxart'änwa. Yaqha teólogo masinakaparu, yaqha pastor masinakaparu, Inas jupax chin sitix qhan saraxnaxa, kamsapxitanis jupanakax. Inas jaqunukxapchitaspa, inas excomulgapchitaspa, taqi ukanak jupax pienspachän seguramente. Ukat jupaxa arumakiw, mä jayp'u arumakiw, jamasatjam Dios Tatakukaru purïna. Ukat jupax säna, yatichiri, rabí sañ munix ukax, maestro, yatichiri aymaranxa. Jupax sänwa yatichiri. Nanakax yatipxtwa, jumax Diosatpun juttaxa. Janitix ukhamäkaspaxa, janiw aka jach'a uñanchäwi milagronaka lurkasmati. Jumax Diosat juttaxa. Jupax creyinwa que Jesús ukax Mesías ukätapa. Jesús ukax Diosäskatapa janchir tukt'ata. Kunja ukax kusisiñas. Jichhürux ukhamawa. Walja pastoranakaw yatiski aka mensajexa chiqätapa, aka tiempon Diosax khitanitapa mä profeta Elías, taqi ukanak yatisipkiw jach'a teólogos, pastores, pero sin embargo asxarapxiw qhanañchañ. Como Nicodemjam. Jisa. Hermanos, kunapachatix jichhax Nicodemox reconoce que Jesús ukax Diosat jutatapa, jupax Diosäskatapa, arüskatapa, jakan churir Diosäskatapa, chiqpach yatichirïtapa. Gloria al Señor. Y kunapachatix Diosax uka arunak ist'ixa, Nicodemorux siwa: Chiqpach chiqpachaw jisma, khititix jan wastat yurkanixa, janiwa alaxpach Diosan reinoparux mantkaniti ni uñjkanisa. Uka arunak ist'asaw Nicodemo, uka jilïr pastorax, fariseonakan jilïri awatiripa, uka teólogo, uka jach'a yatichiri Nicodemo chachax, uka arunak ist'asax Diosarux sixa: Kunjamaraki mä jaqisti wali edadani chuymanïxasina, ¿acaso mantaspat wastat taykapan purakaparu ukat yuriñataki? ¿Kunjamäspas ukaxa? Sasaw jiskt'asïna. Ukatpa Diosaxa Nicodemorux sarakïna. Jesucristosti juparux sänwa: Chiqpach chiqpachaw sisma, khititixa jan umatha, ajayutha yurkanixa, janipuniw Diosan reinoparu mantkaniti. Janchit yurita ukaxa janchikiwa. Ajayut yuritasti ajayurakiwa. Gloria al Señor. Munat jila, munat kullaka, akawjan Señor Jesucristoxa aka jach'a teólogo Nicodemo chacharux saskäna: Wasitat yuriñaw wakisi. Machaqat yuriña. Ukasti wakisiw yuriña uma tuqi, wila tuqi y ajayu tuqi. Gloria al Señor. Ukawa ajayut yuritax, machaqat yurita, mä cristiano, mä creyente. Janchit yurk ukaxa, uka kimsa pasunak churasaw yuriraki. A ver, jumanakax jiskt'apxam. Khitinakatix parto atentiñ yatki, mä warmin parto urasapan, kunapachatix mä wawachasir warmin, jupax yasta parto dolorampixi, ukkhax a vecesaxa atiendipxiw parteras, a vecesaxa clinicanakan, hospitalanakan, uka enfermeranakaw, doctoranakaw atiendipxi. Jupanakax sum yatipxi. Nayraqatxa mä usuraq warmin wawachasxañapatakxa, matrizapatxa umaw phallani. Ukax todavía janiw nacimientokiti. Solamente ukax mä primer pasukïskiwa mä wawa yuriñapataki. ¿Ya? Entonces warmin purakapatx, matrizapatx umaw phallani. Uma. Ukxarusti wilaw phallaniraki. Janiw uka umasa ni wilas todavía yuriwikiti. Uka wila phallanki uka qhipxaruw cuerpox mistanxi. Uka wawitax mistanxi. Ya, warartatxi, yurxi. Uka kimsa chillqtäwinakaw utji. Kimsa pasonakwa, tres pasos jay ukham castellanonxa. Kimsa chillqtäwinaka. Ya. Nacimiento natural ukanxa. Kunapachatix mä wawitax yurki taykan purakapata, nayraqatx umaw phallani, ukxarusti wilaw phallani, y finalmente cuerpox yuriwayxi. ¿Ve? Kimsa pasonaka. Agua, sangre y cuerpo. Bax, naturalmente yuriwina. Chax espiritualmente ajayun yuriñaxa pachpakirakiw. Pachpakirakiw machaqat yuriñaxa. Uma tuqi, wila tuqi, y finalmente qullan ajayumpi bautizatäxaña. Kunja kusisiñas, ojalá entiendisma aka arunaka. Aka arunakaxa imantatänwa. Ukampis Diosax prometitaynawa, según Apocalipsis capítulo 10, versículo 7, uka qillqatarjamaxa, kunapachatix paqallqu angelax mä trompetatjam mensajep parlañ qalltxanixa, ukapachaw taqi imantatanakax qhansxani, sasaw si Apocalipsis libronxa. Uka urunakanwa jakasxatätan, munat jila, munat kullaka. Paqallqu angelax niyawa trompetapxa hace tiempo tukt'awayxatayna, sunayxatayna. Trompet tukt'añ sunayañ ukax sañ munixa predicxañ Diosan arunakap. Jisa, paqallqu mensajero, paqallqu ángel Diosax khithani, uka tuqi taqi imantatanaka qhanañchxañataki. Kuntix parlanipksnax ukanakax imantatänwa. Walja jach'a teólogos chachanakan amuyupat, p'iqipat imantatänwa, chuymapat imantatänwa, pastoranakan imantatän taqi ukanakax. Pero aka tiemponaw Diosax promesaparjama aka arunakxa qhansuyanitayna. Gloria al Señor. Jay ukat parlt'asisktanxa, Jesucriston iglesiapaxa satawa Jesucriston noviapa, esposapa. ¿Ve? La iglesia es la novia de Cristo, la esposa del Cordero. Gloria al Señor. Así como primer Adán tenía su novia, su esposa, su compañera, su ayuda idónea, lo mismo segundo Adán. ¿Ve? Uka pachpaki, payir Adanaxa. Khitis payir Adanaxa? Señor Jesucristo. Entonces, Señor Jesucriston cuerpopatx mistanxa uma, wila, ajayu. Y Diosax akanxa sixa, khititix jani uma tuqi, wila tuqi, ajayu tuqi jan yurkanixa, janiw Diosan reinopar mantkanit siwa. Entonces, uka machaqat yurita creyentenakapi iglesia, Diosan iglesiapax. Khitinakatix yuripxi uma tuqi, wila tuqi, ajayu tuqi, uka creyentenakawa satäpxixa la iglesia de Dios, Diosan iglesiapa, Criston cuerpopa. Uka cuerpow sataxa la novia de Cristo, la esposa del Señor Jesucristo. Uka novia, uka esposa recogt'asiriw jichhax Diosax payir vezanxa jutxanix. Uka novia, uka esposa recogt'asxiri, arrebatamiento, rapton. Janiw yaqha cosa apkanit Diosax, Diosax recogesiriw jutxani uka noviapa, uka esposapa. ¿Ya? Gloria al Señor. Anchakit jumax entiendkta. Anchakit aka arunaka chuymamar katuqkta. Wax Biblian qillqatawa, wakisi jumanx cuantas veces liyt'asiña. Ukhamax payiri Adanana cuerpopatxa mistiwa uma, wila y ajayu. Uka kimsayätwa Criston noviapax, iglesiapax, esposapax formt'asi. Gloria al Señor. Ya, entonces, Criston iglesiapaxa, Criston noviapaxa, Diosan cuerpopat mistiriw. Jisa. Porque Jesucristo payiri Adanax. Uka payiri Adanan cuerpopat mistix payiri Evax. Payiri Evarakipï iglesiax. Uka iglesiapï Jesucriston noviapax. Ukapï Criston esposapax. Amén, gloria a Dios. Kunja kusiskayas ukhamax. A ver, liyt'awañäni Primera de Juan. Ukawjanxa saskakiw Diosan arunakapax. Primera de Juan, capítulo 5. Thaqt'asipxam. Carta del apóstol Juan. Ukax qhip qhipa Bibliankiwa, qhip qhipa tuqina. Capítulo 5, khitan kamsis, a ver, liyt'asiñän ukampi. Akham sasaw si. Primera de Juan, capítulo 5. Gloria al Señor. A ver, siwa akanxa Diosan arunakapax. Versículo 6, ukat nayraqataru. Este es Jesucristo que vino por agua y sangre. No por agua solamente, sino por agua y sangre. Y el Espíritu es el que da testimonio. Mire, Señor Jesucristo ukhamarakipï uma tuqi, wila tuqi y ajayusti, jupapaspaw ajayux. Ukatpï Señor Jesucristoxa Jordán jawirar umampi bautisasix. Ukxarusti jupax propio wilapa wartasix. Ukxarusti juparakipï Qullan Espíritu Santo ajayux. Ukapï Señor Jesucristox. Ukapï jupan qhanañchäwipax. Gloria al Señor. Ukapï Qullan Ajayux qhanañchix chiqätapa. ¿Ve? Versículo 7 saskakiwa: "Porque tres son los que dan testimonio en el cielo, el Padre, el Verbo y el Espíritu Santo, estos tres son uno". Verso 8: "Y tres son los que dan testimonio en la tierra, el Espíritu, el agua y la sangre. Estos tres concuerdan en uno". Amén. Kunja kusiñas. ¿Ve? Jesucristo jutiw uma tuqi, jutiw wila tuqi, y finalmente ajayu. Jupapaspa, Espíritu Santo, jupaw. Juparakiw wilis wartaway. Juparakiwa mä profeta Juan jupa tuqi Jordán jawiran bautisasi. Juanax janiw bautisañ munkänti. Pero Diosax siw wakisiw ukham phuqañas. Porque Jesucristoxa mä verdadero cordero de sacrificio ukänwa. Mirq'i testamentomaxan mä corderox janiw ukhamak sacrificatäkänti, jan ukax mä corderox janiw akch'as chhankt'atañapäkänti, janiw cojoñapäkänsa, ni nayrat usuta, ni kunata q'umäñapänwa mä cordero sacrificiotakix. Janir sacrificasinx wakisinwa jariqaña, t'axsuqaña uma tuqi. Ukhamän janchinxa. Pero verdadero corderosti Señor Jesucriston. Ukat jupaxa uma tuqi pasawayänxa nayraqatxa. Ukxarusti jupax, jupapachpa wilap wartasïnxa. Juchar jaqin juchapa jariqañataki. Y finalmente, jupänwa jakan churiri, Qullan Ajayu, Espíritu Santo. Gloria a Dios. Jichhax jay ukhamarakiw siw aka uraqinx testigox utji, testificarix, testimonio churirix, kimsarakiw siw. Ukasti uma, wila y ajayu. Jisa. Ukaw machaq nacimientox, ukaw machaqa, ukham tuqiw machaqatx yuriña. Waljaniw parli, machaqat yuriña wakisi, wastat naciñamaw, picha kunjams naciñani, kunjams yuriñani. Machaqat yuriñatakixa uka kimsa pasunak churañasax. Justificación, santificación y bautismo del Espíritu Santo. ¿Ve? Taqikunas kimsapuniw, porque Diosaxa matemática numeronakapanxa, jakhuwinakapanxa, uka kimsir numeropun apnaqix, uka jakhuwipini. Ukat arcas kimsapisunïnxa. Planta baja, segundo y tercero, kimsapini. Tabernáculos ukatwa lugar atrio satänxa, santo y santísimo, kimsapuni. Ukat Diosaxa Padre, Hijo, Espíritu Santo. Janiw ukax sañ munkit kimsa Dios, jan ukasti, jupax trabajiw como awki, trabajiw como yuqa y trabajiw como Espíritu Santo. Mä sapa Dios. Kimsapuni. Gloria al Señor. Entonces, machaq yuriñatakixa uka kimsa paso churañarakiw wakisi. Justificación, santificación y bautismo del Espíritu Santo. Jay ukawa apóstol Pedrox Pentecoste urunx, porque jupan amparapankänwa alaxpach reinona llavinakapax. Diosax jupar uka llave entregäna. A ver, kamsisa aka Hechos capítulo 2, uk khitampi liyt'asiwayañäni. Ukaw jan Diosan arupaxa akham sasaw si. Hechos capítulo 2, verso 38. Y Pedro les dice: "Arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo". Gloria a Dios. Akankaski uka kimspachya. Wakisiw nayraqat juchanakata arrepentisiña. Porque apóstol Pedrox uka alwatax Pentecoste alwax qullan ajayun bautisatax jupax llawirpayiw uka alaxpach reino llavimpi, ukatsti siwa arrepentisipxam juchanakamata. Ukxarusti nayraqatxa bautisasipxam uma tuqi, Jesucriston sutipar. Juchanaka pampachatañataki. Kuna tuqis juchax pampachasi? Criston wilap tuqiw pampachasi, para perdón de los pecados. ¿Ve? Criston wilap tuqi. Diosan wilap tuqi. Ukat jumanakax katuqapxät siwa, uka qullan ajayu, bautismo. Gloria al Señor. Ukapi munat jila, munat kullaka, Diosana ajllit wawanakapax phuqañasax, lurañasax, Criston cuerpoparu mantxañataki, Criston noviapäxañataki, Criston esposapäxañataki, Criston iglesiapäxañataki. Gloria al Señor. Parlt'asisktanwa, la iglesia es la novia de Cristo. Khitinakatixa uma tuqi, wila tuqi, ajayu tuqi yuriwayxapxi, jupanakawa creyente, jupanakawa iglesia. Uka iglesiaw sataxa Jesucriston noviapa, Jesucriston esposapa. Uka esposa, uka novia rikujt'asxiriw jichhax Diosax jutani payiri visanxa. Jisa. Diosaw jumat nayat enamorasistustu, munasistustu. Jiwasanakax janiras aka mundox qalltkix ukkhatpachaw ajllitätätan. Munat jila, munat kullaka. Ukhamax jiwasanakaxa yatiñäni, ist'añäni aka arunaka. Ukham jiwasax wakicht'asiñäni como la novia de Cristo. Ukhamax Diosax bendispan, mä q'uchu ist'awarakiñäni, mä alabanza, ukat juk'amp parlt'askañäni, porque Diosax q'uchunak taypinwa kusisiraki. Jiwasanakas ukhamarakiw k'uchistan. Kunapachatix Dios awkir q'ucht'awayktan ukkhax. Ukhamax mä grabación tuqi ist'awayañäni mä q'uchu, ukampi jupayst'arakiñäni Diosaru. Ukat continuat'askañäni, Dios bendispan. Gloria al Señor. Salvasanakatakiwa yaqha bendicionaku. Chuymanakasa ukhakta machatañapapuni. Akanuk ulljañataki q'umachasiñasawa. Uka bendicionaw santidadaxa. Taqamay santidad. Diosan aka bendición churay muna. Santidad mayman. Utakiw Tatitur ullkataña. Tatitur churasimayan raki almapanchina. Altaraparu ulljasin q'umachasiñamata. Juchan sapir naksuyatan qullanaka yupampi. Ukat phuqhat santidadan jakata. Taqamay santidad. Diosax aka bendición churay muna. Santidad mayman. Utakiw Tatitur ullkataña. Santificasiñamawa Diosan voluntadapa. Aski kusisiñampiw jupax chuymamar phuqhtata. Jupakiwa sarañasña nanakapsimaskata. Ukaw santidadan sarnaqañaxa. Taqamay santidad. Diosax aka bendición churay muna. Santidad mayman. Utakiw Tatitur ullkataña. Khititix aski phansiski ukaw aski chhaqata. Khititix santo phansiski ukaw suma chhaqata. Jupaskika ullkata tukuy aparakitanxa. Aski santidadan sakañataki. Taqamay santidad. Diosax aka bendición churay muna. Santidad mayman. Utakiw Tatitur ullkataña. Taqamay santidad. Diosax aka bendición churay muna. Santidad mayman. Utakiw Tatitur ullkataña. Gloria al Señor. Diosay bendispan. Uka suma yupaychäwi q'uchuru. Kamsisa? Thaqamay santidad, sixaya. Khititix santopxam jiski ukaw santificapxätam. Khititix qullanapxam jiski ukaw qullan tukuyapxätam. Khitis ukaxa? Señor Jesucristo. Kunjams jupax qullan tukuyistani? Wilapampi, ajayupampi. Jisa. Munat jila, munat kullaka. Jiwasanakaxa, Dios nayraqatanxa, payïri iväksnas jay ukamp sasitätanwa. Porque Jesucristowa payïri Adanaxa. Jiwasasti, iglesiasti, payïri Eva. Criston cuerpopat, ch'illapat mistiri. Kuns Criston ch'illapat, cuerpopat mistataynxa? Mistataynawa uma, mistataynawa wila, mistataynaw ajayu. Uka kimsa jach'a yäti Diosan wawanakapax wastat machaqat yuritaynax. Uka machaqat yurita Diosan wawanakapapï chiqpachapini Diosan iglesiapa satätaynax. Maski chachäphasa, warmïphasa, waynäphasa, tawaqüphasa, khitinakatix wasitat yuripxi, machaqat yuripxi, jupanakawa Diosan iglesiapax. Jupanakawa Criston cuerpopax. Uka cuerpon p'iqipasti, espososti, casarasir waynasti, Jesucristo. Jay ukataynpi matrimoniox. Jisa, ukat matrimonioxa wali imantatawa. Misterio. Jaqixa janiw uk amuykiti. Walja creyentenakax jan amuykiti, walja pastoranakax jan amuykiti. Pero sin embargo, matrimonionx wali jach'aya imantataw utjatayna. Ukatpï casarasir waynaxa Jesucristor representatayna, casarasir tawaqusti iglesiar representarakitayna. ¿Ve? Entonces ukhamaxa, munat jila, munata kullaka, jumax yuriwaytat machaqata, bautizatätati uma tuqi, yaqhipax janikiw creekiti uma bautismosa. Yaqhipax kunarak ukasti siw. Yaqhipax sakirakiw, nayax sapüru jarisiskta umampix sasa. Umamp jarisiñaxa yaqha kusawa. Pero iyawsañampi, respetompi, asxart'añampi phuqhañax aka Diosan kamachipa, kunjamatix liyt'awaytanxa aka Hechos 2:38 ukanxa, apóstol Pedrox Pentecoste urun qullana jayun bautisatax jupax llawirpayi Diosan qhapax reinopana, ukat jupax sixa arrepentisipxam, ukxarusti bautisasipxam Jesucriston sutipar. Ukaw uma bautismo, primer paso. Jisa. Ukat Diosan ajllitu wawanakapaxa, janiras aka mundox qalltatäki ukkhatpacha Diosan ajllitu wawanakapaxa, nayraqatxa arrepentisipxañapaw juchanakapata. Juchanakapax confesasipxañapaw Diosar. Ukxarusti jupanakax phuqhapxañapawa bautismo, uma bautismo, Jesucriston sutiparu. Janiw kimsa sutiru. Porque jichhürux kunaymanwa lurapx iglesianakaxa. Yaqhipanakaxa Dios Awkina, Dios Yuqana, Dios Espíritu Santon bautisasipxi. Yaqhipanakaxa Dios Awkitaki nayraqatar, y Dios Yuqataki sas qhipa tuqir. Kunayman maneranwa bautis lurapxi. Janiw, bautismoxa maysatx representarakiwa. Cristox kunjams jiwatäkäsinx p'amp'atäxix sepultatäxixa, jay ukhamaw umarux sepultatañasa, aka mundo q'añu juchanaka, aka mundo jan walinaka, total jiwayxañasa, ch'akkatxañasa, sepultxañasa, bautismo tuqi umaru. Ukaw sañ munixa muerte. Ukatsti resurrección saythapxaña, bautisasxasinx saythapxaña. Ukax jakatatañ sañ munxarakix Diosar siruxañataki. Aka mundotakix jucha lurañatakis jiwatäxiw. Jichhax jakatatxiwa Diosar siruxañataki. Uk maysatx representaraki uma bautismox. Entonces, Diosana wawanakapax, Cristona ajllitu wawanakapaxa, arrepentisisinxa phuqhapxañasapuniwa uma bautismo Jesucriston sutiparu. Janiw titulonakaru, janiw Padre, Hijo, Espíritu Santo, ukanakax titulonakaw, porque Diosax trabajiw como awkjama, como yuqjama, como ajayjama. Pero awkis, yuqas, ajayus janiw sutïkiti. Diosan arupax siw Jesucriston sutiparu. Jesús, Cristo ungido, Jesucristo, uka sutiruw bautisasiñasax. Ukxarusti payïri pasunx Diosan wilapaw q'umachañapa, jumax aceptañamapuniwa Jesucriston cruzan jiwatapa. Cristo juman jiwañama jiwi, juman manuma pagui, Juman t'aqhisiñama t'aqhisi cruzana. Qullan wilap warti. Uka wilaruw jumax iyawsañama, uka wilampiw jariqasiñama, uka wila manqhankañamaw. Uka wilawa juchamax q'umachxañapa. Porque taqi jiwasanakaw juchararätanxa. Munat jila, munat kullaka. Khitis askït nax suma chachät, suma warmït saspax, janiw. Taqiniw juchanïtana. Pero alaxpach novio celestial Jesucristo ukaxa, ukham juchaniruw munasistustu. Ukat jupaxa, jiwasan jucha manusa jariqatañapataki, pampachatañapatakiw jupax jutatayna, vidapa churasiri, wilap wartasiri Calvario cruzana. Jutir programan ukanak liyt'añän juk'ampi. Jupan esposapa, janq'u khunur uñtat tukuyatäxañataki qullan wilapampi. Ukat jiwasaxa jupan noviapa, jupan esposapa. Ukat Diosaxa uka esposaparu rikujisxani. Uka esposaparu apasxistani. Uka jach'a matrimonio fiestaru, manq'awiru, bodas de la, kamsatäxisa, a la cena de las bodas del Cordero. Ve, uka jach'a suma manq'awi matrimonio fiestaru apasxistani. Kunja kusisiñasa. Khitirus Diosax rikuxxani, payiri jutawinxa, rikuxxaniwa esposaparu, noviaparu. Gloria al Señor. ¿Ve? Entonces, Diosax ukhamaxa bendispan, munat jila, munat kullaka, walik jumaxa aka alwatan ist'awayta, domingo qhantatis ist'asipkakim aka qullan arunaka. Ojalá jumax kawkhans ist'awayta, ukat jumax qillqt'anirakisma, jawst'anismas aka radioru. Nanakaxa, nanakatakix wali sumarakispawa yatiña, kawkhantix jumax ist'ta, kunjamakis parece aka predicación arunakaxa. Diosax jumanakar bendispan ukhamax jilanak kullakanaka. La iglesia es la novia de Cristo. Diosan wilapampi jariqata, uma tuqi, wila tuqi, ajayu tuqi, machaqat yurita, chacha, warmi, wayna, tawaqu, ukanakaw iglesia, uka iglesiaw satätayna Jesucristona noviapa, esposapa, como segunda Eva. Uka iglesia rikujisiriw raptun arrebatamientonx Diosax jutxani. Ukat jupax apasiwayxani jach'a fiesta, cena de las bodas ukaru. Prepart'atätati, jumax phuqhawaytati ukanaka, suyt'asktat ukhama, Diosaw uñt'atam, Diosaw yatta, munat jila, munat kullaka. Ukhamaxa, Diosay bendispan, urax purinxarakiwa, jutiri programkamaya, saniwayapxsmawa, jumanakan jilatama, hermano Lino, Dios bendispan, jach'an jach'apa, taqi ist'irinakaru. Diosampikiw ukhamaxa, Dios mediante, jutir programkama, ukhamäpan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.